La la bewukhona khona kulelo live lebe ukuluguduta wedvwana eveni lekuhlupheka, kepha uNkulunkulu ukwente wathela titselo. Hayi ukuthi ukwente wasurvive, ukwente wathela titselo. Lokunye latha ngakwenta uNkulunkulu la, God has made me, ungentile. Ake sibe Mahubo 126 verse 1 khona ke ukuthi uNkulunkulu wendani, wendeni. Kwakungathi siyabhutsa thine bathunjwa baseSiyoni ngesikhathi uNkulunkulu asibuyisela eJerusalema. Yes, webe wendani ke la uNkulunkulu? Ubabuyisele, ubabuyisele. Hallelujah, hallelujah. Ubabuyisele ngesikhathi uNkulunkulu asibuyisela eJerusalem. Already sekubile sikubonako, uNkulunkulu uyentana, uyamenda umuntu. Kwesibili, uNkulunkulu ungilobuyiselako, uyatibuyisela tintfo. Akafanani nalomunye umhlobo kumbe loboleka bese uyakhohlwa kubuyisela tintfo. uNkulunkulu kumele sim associate ne restoration. uNkulunkulu lotibuyiselako tintfo. He restores my soul. Mawuphuma noma ungena eSwatini, kune ma border gates, ubuye eMozambique, ubuye eSouth Africa, ungena eborder. Noko sengiyakhumbula kuthi labanye banato letinye tindlela tekungena nekuphuma, kepha ke lengeke ngitikhombe tindlela tebantfu la ngoba kutawuphuma emoyeni. Mangathi hands up nje kuthi ngiphi wena lo wayisebenzisa. Kepha masingena siphuma officially, kukhona ema border gates osho kulavumisa mathamo kuphi kuphi la khona ubhalisa khona kuthi ungenile. Bese mangabe ufuna kuba present eSwatini, ubuye South Africa, uyangena ngalelo gede lelo. Ufuna kuba present eMozambique, uyangena ngalelo gede lelo. Mawungena, immediately you are registered, i-presence yakho seyi-registered la ungene khona. Kubese kuba mangabe unemthwalo, ngiyathi kukhona labathi ngcono, nami ngidawukhuluma i-experience yami. Mawunemthwalo tsite kumbe ngekungalingani kayo, ngekungafanani, kuneliform loligcwalisako lelisho ngale tinto lotanato lotitsengile. Bese kukhona lengikutsandzako kuleli form lengikukhumbulile ngisalungiselela ukuthi kuleli form kukhona lapha etulu la kubhalwa khona ukuthi are you a visitor noma you are a returnee or you are returning home. Bese ke lapho sewuyathika nje wena. Mangabe ubuya ekhaya angeke ubhale ukuthi visitor, angithi nawe ubhalisa esikhaleni sakakho. Lapha kule process yekubhalisa kukhona la khona kufuna uvele khona efasteleni. Lokwa kusete ema mask, le lesigcoko bese imask empeleni. Angathi bomake mabafakele letinye igcoko, ema Chinese hat, la in Indian, le letinye. So lokuthi engabe bayabakhumulisa yini, ngoba thina sisuke sifake emakepisi netigcoko, bathi khumula. So angathi bomake nihamba njani abanikhumulisi? Okay, very good. So bathi khumula leni, kufuneka kubonakale wena as you are on the passport. Bathi take off your glasses. Ngithole umlayeto hayi khashane kakhulu, some days back, la khona nako ngichamuke efasteleni, ngibhalisa kungena kwami, ngicrossa, ngifake likepisi. Emehlo atshela, angitshela umlayeto ukuthi yebabe njani, khumula. Wathi akhuluma njengemlomo ukuthi khumula leli kepisi, ngabe sengivile ngemehlo ukuthi asangitshelile ukuthi angikhumule likepisi. Why? Ngoba kubhaliwe vele la libonzeni, bekungakamele azangitshele ngoba kubhaliwe kuthi lokhu naloku akufuneki. Bese lokunye akufuneki ukuthi ubambe ucingo usevele lapha efasteleni. Mangabe nje kukhona lokushayelako, uthi ubone umlayeto, ufane uthi nhla to keep your head up. Funa iprocess yekubhalisa iphazamiseke. Mangabe ukhona kuthumela imessage uthi hayi, utangithinta later. Bathandekayo basekhaya, lamuhla kunemagede ngifisa sathi ukuthi singena ngawo singema returnees endlini yasimakadze. We were hungry, we were thirsty, we were longing to be home. Siyathika lamuhla ukuthi I'm not a visitor, I'm a returnee, ngibuye ekhaya. But ke mntwana sekhaya, ungamind. Ngiyakhumbula, uyathi lokho akusede ama mask, besisho ukuthi take off your mask, but bekusede ama mask. But lamuhla mangithi take off your mask, yini ngilokhu semlonyeni? But kuqala besisho ukuthi be yourself. Manje lamuhla sekufuna mangithi take off your mask, ngiphindze ngisho ukuthi hayi, lala semlonyeni. I'm trying to say, be yourself, take off your head, take off your sunglasses. Vela unguwe mbikwenkosi, vela unguwe. Futhi nala vela ungilona lesimatiko, mangabe bewuluhlanya bewugicika phasi, gicika phasi. You are a returnee, you are not a visitor. Akusilo ngicela ke la labasebenza ngetemthetho, angibaboni, angibaboni kahle. Bakhona bemthetho, amaphoyisa? I know. Ah, you are there. Ah, ungitsatse wethu wena, ngeke ungibophe. So naku ke lokwentekayo, uyathi mangihamba, immediately ngena ngale eSouth Africa, ngigatha tonke timpawu tespeed, 60 kilometers per hour, ngizame kuhamba kanjalo, 80, ngibambe 80, 120, sasekugcina mos ngibambe 120, ngihloniphe ematubane khona bathi laba ngathi ngale indlela. So uyabona ngi7 lekuhamba, ngiyesaba kuthi maya liphoyisa sengibuka speed ukuthi ngisasibambile yini ngoba ngisekuhambeni. Guess what? Mangibuye ekhaya, ngikutshela ukuthi mangibuye ekhaya, angisangasho singendani, ngithi kepha mangibuye ekhaya, mangibuye ekhaya lo mnanzi la khaya, hayi ukuthi abangibophi, hayi ukuthi abangibhadalisi labanye, hayi ukuthi abangibhadalisi, but lokumnanzi ngilokuthi ngikuphi, bathandekayo? Kusekhaya, kusekhaya. Ngake ngathi ngeyinyuka malagwane, kanti seyengcile lapho 8, ngeyinyuka malagwane, mawuthi cha, hayi, bafana bembube sebangithethe, bangithebulile, bangimisa, bangibeka eceleni. Wangehlisa wathi, "Hawu, mfundisi Dlamini, hawu, nguwe? Hey, tinshumelo takho ngisathi khumbula mani. Vela lapha baba, ubhalise, uthathe ithikithi." La bazalwane kusekhaya, mangabe khona ifastening kusekhaya. Mangiboshwa kungenteka ngiboshwa ngumntwana mzala wamzala, kungenteka ngiboshwa ngumalume, ngidawuthi ngiyasmile athi hayi mani ngibopha wakithi, ngeke ngikuhlawulise kakhulu, sengidakushaya nje nga40, ngicela ukhokhe 60, sengidakushaya nga40 ngoba ngidawufika ngidothola litiya, ngishiya lo 20 ngentela ukuthi mangifika mntwana mzala. Bathandekayo, sonke we are returnees. We are coming from the land of suffering. Besivalelekile la besivaleleke khona lamuhla kulamagede lang 3 noma lang 2 lengifisa ukuthi singene ngawo. The first gate ngilesilithola kumahubo 100. Uthini mahubo 100 verse 1 to 5? Dumisani Simakadze ngenjabulo ninemhlaba wonke. Khondani Simakadze ngentokoto. Sondzelani kuye ngekuhlabela kwenjabulo. Yatini ukuthi Simakadze nguNkulunkulu. Sadalwa nguye asitidalanga. Sisive sakhe netimvu telidlelo lakhe. Ngenani emasangweni akhe ngekubonga. Yenta nini? Ngenani emasangweni. Ngenani ningeme border gate, ngenani ningena ngaliphi ligede? Ligede leku Bonga. Lekubonga, yes. Nasetibuyeni tendlu yakhe ngekumdvumisa. Etibuyeni tendlu yakhe ngekumdvumisa. Enter his gates with thanksgiving, enter his courts with praise. Mbongeni nidvumise libito lakhe. Ngoba Simakadze muhle, umusa wakhe uhlala umile kuze kube ngunaphakadze naphakadze. Ngoba Simakadze muhle, umusa wakhe ume phakadze naphakadze. Buhle bakhe abuphuphi, buhle bakhe akadzingi kubuvuselela. Buhle bakhe bume phakadze naphakadze. Ngike ngathatha sikhashana ngahlala ngathula, ngibuka tintsaba, ngibuka ematshe, ngibuka tinyoni lengikhona kutibona. Ngahlala ngathula ngalalela yonke imisinjwana lebeyikhona, ngilalela yonke imisindo, ngathi what a wonder you are Nkulunkulu. Ufake indumiso, ufake imisindo lehlukene, nalokwa kunemsinjwana wako lekusho ngathi Nkulunkulu moya longcwele nguwe lo lowachuna lamava lenyoni. Ngalelinye ilanga ekuseni nini nini ngivalenye ihlala lapha efasteleni ekhaya ekuseni, nami ngisathulela ngiva iyakhala ishintsha shintsha umsindo, ngathi how awesome are you, oh God. Na inyoni itongenisa ngendumiso into a new day. Enter through the gate of praise. Njengemntwana lobuya ekhaya ake ukhumule, niyakhumbula ngithe ukhumula likepisi eborder gate nema sunglasses, ake sewukhumule kube ube ngulo yourself, ushiya imask emlonyeni, ake sekube nguwe, ake sewutikhulule embi kwaNkuluNkulu uthi I am sorry. Mangabe ukhona lothu ukuthinta ngelicingo uthi nje I am sorry, ngisavele efasteleni lekumele ukuthi ngingamisishi everywhere that is spoken to me. Ngikulelinye elifastelo ngoba lo munye akakuboni ukuthi ukuphi, ucabanga ukuthi angakuthinta noma nini noma ngikuphi, kanti sewukulesinye space nyalo. You are in the process of entering. Ngicela kungaphazamiseki, ngisagcoba ipassport ukuthi ngibuye ekhaya. Thessalonika bekuqala 5 verse 18. Verse 18. Bongani kuko konke, ngoba lokho kuyintsando yaNkuluNkulu kuKristu Jesu ngani. Bongani kuko konke. Bongani kuko konke. Ngete sabonga konke. Ngeke siyibonge, usho kahle shemeni wami wathi siya celebrate thina, celebrate uNkulunkulu, a celebrate ukuthi kuphele umnyaka sine COVID. We are celebrating God. Bongani kuko konke. What if iphindze ibuye njengaloku siva imlayeto kutsi kuna third wave, lithi bongani kuko konke? What if our praise will be cut short? Don't worry, mangabe iyabuya iyawungikhandza endleleni yekubonga Simakadze kuko konke. Ngifuna kufundzisa myself, ngifuna kukhumbuta myself lobe sekuthombile emamasela labe sekathombile angeluleki umlomo kumemeta, ngoba uyabole la sihlala khona sinabo makhelwane, bantu baya ngekusondzela kakhulu, uyabona mos tindzawo tiya ngekuncipha, siya ngekusondzelana. Mawungathi nje uyamemeta ngaleli lakho, labanye batawuhlola emafasiteleni ukuthi kwentekani, ukhanywa ngibani. So kungenteka kadze wagcina sekunetindzawo letingatsintseki ngekumemeta, kepha lamuhla give thanks to the Lord. Lamuhla usendzaweni le right kude, lamuhla ne nebaka TV ngeke bete batothathisisa wena kuthi bese kwente njani lapha kamzala, kepha lamuhla ebukhona lithi enter his gates, make a joyful noise, ngena esangweni lakhe ngentfokoto, ngekuhlabelela, ngekudumisa, ngekumkhonda uNkulunkulu. Mawungena le egedeni ufakwa emshinini, bayancafata bancafate bakuregister ukuthi ubonakele ungenile kuleli gede. Makungenteka bese uba i-wanted, batawuya le emishinini bayobuka ukuthi ungenile noma uphumile. Mawungenile ungene ngaliphi ligede? Ngiyakholwa lamuhla ukuthi mangabe kuthiwa ezulwini kuyarejistwa, lamuhla ezulwini ngathi sonke siselayinini linye, ngiloyo sefasteleni lakhe. Lamuhla ligede lelivuliwe lekumele singene ngalo linye, enter through the gate of praise. Let heaven, lizulu lamuhla alibhale phasi ukuthi wangena, wabonakala ungena ngaleligede lendumiso. Asisucabanga ukuthi ungenile, akube nguwe lotibhalisako legedeni. Kuyenteka ke asibantu abangalingani etikhundleni etigabeni, kumbe labanye bayendelwa bahlete etimotweni ngekuhlonipheka kwabo, kumbe labanye ngekungaphili emtimbeni bentelwe bahletile, kepha lokunormal ngiloyo uyativelele efasiteleni. Kanjalo nakuleli gede lendumiso nawe divelele, ngilona ngiloyo kumele ativelele, asiketeli nje kutophekeletela i-praise team ukuthi hayi itawusiphekele itasivelela, nawe divelele. Mangabe uze awu Nkosi yami, bengingazi ukuthi ngiva bogogo bayahlabela la ikwaya yabo, hawu mine bogogo sesishaya lapha sibogogo sintshiloza emaphimbo lamancane, ngoba licala liye le bese seliyabuya lithi selibamba phasi, ngoba kade lihambile, lisho ukuthi kade ngihamba sengiyaphumula, sengishaya kancane nyalo, sesitshiloza. So ngiloya kativelele. Register your presence back in the house of the Lord through the gate of praise, through the gate of praise. Iyathi le ndodzana lebe ilahlekile mayibuye ekhaya, siyakhumbula kwaba nephathi lapho, utawukhumbula ukuthi kuleyo phathi kwaba nemsindo. Labanye abawu-understandanga lo msindo. Kepha kwaba nemsindo wenjabulo. Bekujatshulelwani? Bekujatshulelwa ukuthi umuntu bese singaphili naye ndzawonye, sewubuyile ekhaya. Mangabe kude wena lokukujabulisako, awujabulele ukuthi there is somebody next to you. Awujabulele ukuthi hawu, nabani ebonini ubuyile, nabani ngiyambona, na Josephina ngiyambona, na Michael ngiyambona, na Thabethe ngiyambona, na Mabunza ngiyambona, na Gogo Msibi ngiyambona, na Hlatshwayo ngiyambona, na Zake udilike emthini ngiyambona, na Sabatha ngiyambona. If you don't see yourself, see somebody and give God praise. Mbonge uNkulunkulu. Ngiyambona Mathebula, ngake ngeva ukuthi uyagula, kepha ngiyambona. Ngiyambona umntwana enkosi, insizwe endala, kanti kuphela lana abadala kuthiwa hey, abacaphele kakhulu, kepha ngisambona. Mbonge uJehova mphefumulo wami, nako konke lokuphakathi kwami akulethe lidumo kuNkulunkulu lophila. Hallelujah. Oh, hallelujah, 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 hallelujah to his name. Emabhizinisi ngiyati ukuthi ayavalwa, nihleti lapha nje kumbe lamanye avaliwe, ngiseluvalweni kuyitindzaba kumbe leseti awutiva, kepha ngiyajabula lokuthi I can still see you. Mntolo solokusho ukuthi noma ngabe sebacoshiwe labanye emhlume, noma kumbe nawe sowacoshwa, but still I see you. Angathi phosha ibhizinisi ihamba njani, but it's fine, I can still see you. Kumbe seyawa yakho, sowabathe uyayivusa, yawa kanengi, 100 times, but don't worry, at least I can still see you. I have every reason to thank God. Naku ke le ngike ngaphose ngakucabanga ukuthi labanye beta bamkhweba lo baba wendvodzana yelahleko, wathi, "Ye wena, lo mfana usho sowubuye mbamba, wase sewukhokha konke, kanti kungenteka usahamba lo muntu ute ubuyele emuva." Lo baba ngiyamcabanga athi, "It's fine," but ngalesikhathi akhona loyo 1 hour I celebrated, noma kaba nema-fears ukuthi engabe next week kutawuba njani, sitawubuya, itawuphela inyanga solo sikhona. Don't worry, ngaleli langa sikhona, sakwena lebe kumele sikwende, siyakujekula njengamathole. Hayi ukuthi siya, sesiyatshekula, asisayi khona, sesivele sikhona. Uyati ukuthi labe bangayati lendvodzana lilanga layo ukuthi yi-birthday yakhe, labe bangati ukuthi yi-birthday ya lilanga lakhe, ngathi ngicabanga i-birthday yami. So labe bangati ukuthi sebabona nje so ujayiva kakhulu kubedlula bonke, ukhuluma kakhulu futhi uhle akhuluma, unatha nako konke lokukhona, udla konke. Laba bayambuka, lona wababhizi kangaka, yini ngaye? Ngiyacabanga ukuthi bekahle abatshela athi, "Excuse me, phela lisuku lokuthi mina sengibuyile ekhaya." Engabe tikhona intinhlanya letithi, "Excuse me, ungamangali mangijayiva ngifika ku territory yakho, ngilokuthi ilanga lami, iphathi yami. Yeah, this day is about my return. I'm sorry mangabe wena uyindvodzana lenzala, usakumangalisa lo msindvo, umile lapha khashane ukuthi wa lo msindvo kwente njani lapha ekhaya. No, I'm sorry, it's my party day, it's my restoration day, it's my day of return. Ngibuya khona eveni lekuhlupheka, ngibathe ngicela nalabanye bangihlabelise, asikhona ukuhlangana, ngibe bathe ngiphakamisa umbala, bangibuke bahleke, ngoba uyabona kubhukusha la emanti angafiki khona, ngisho la Bese uyabhabhalala. Bantwana bafe lihleko ukuthi kwende njani ukuthi uyaphila kuphelele, ngoba mawuwedvana ujayiva wedwa lekhaya kuba ngathi ubhabhalele ubhukushe emantini langashoni. Kepha mawusebukhoneni labanye, mawubona nalabanye babhukusha khona, nawe uyakhululeka uthi hayi, angisilo lihlanya ngedwa, ngoba nanangu ubhukusha khona, nanangu ubhukusha khona, sonke sitobhukusha khona. Bazalwane, ungasasinaki salomunye stayela, naye iphathi yakhe, naye iphathi yakhe. We are here through the gate of praise. Singena ngelisango lendumiso. Uyabona ke ukuthi asikede kutohlabela, sidele kutongena. We are registering, ngidobhalisa ukuthi ngikhona, ngibuyile ekhaya. In case bekacabanga nasathane ukuthi ohambe siphelane, no, bengihledi nje, bengisejozi for 30 days. Yebo mzala, kona sengiyakhuluma isiZulu, angisakhumbula ukuthi kodwa ubhazazi usekhona yini ekhaya webantu, webantu. But nje ke ngihambile kona lo 30 days, angisasazi kahle isiswazi, Nkosi yami, sezongicolela abantu bakithi, but sengibuyile ekhaya, sengibuyile ekhaya, sengibona tintsaba tangakithi, sengive emaphimbo, ziyezwakala izigi zakhe, tiyevakala tigide ebukhona bakhe. Sengibuyile la bengiwiki khona, senginabo la labatangisupporta, abangiphakamisa la bengiwa khona, senginabo labatangivusa la bengishayeke khona, senginawo lolunyawo lolutangisekela, ngoba ngingumtimba. I am a member in the body. Kude sitfo lesihleka lesinye, titfo tiyalekelelana, titfo tiyabambana, titfo tiyaphakamisana, titfo tiyasekelana. While noma sesiphuma la, social distance, mask on, but ake sewutinike nje sikhashana, umbuke lo munye umzalwane, umbuke ziye wena, nguwe lo uthi ngimi. Ake sewuthathe netithombe umile lapha, akushaye kaso, akushaye kaso, akushaye ungena ngale, ngazi uthi uyangena esontweni, ngathi uyaphuma, uthi shaye tonke, bese uyasenda uthi this is me, a returnee. Yes, we thank you, Lord. Father God, we give you the praise. We give you the praise. We give you the praise. Let us rise up. Ake sisukume sinikete ludumo uNkulunkulu wethu. uNkulunkulu wethu lophakeme. uNkulunkulu wethu losesihlalweni. uNkulunkulu wethu losenkazimulweni. Oluqala lesephetho. Yes, Lord. Yes. No shadow of turning with thee. Yes, there's no shadow of turning with thee. There's no shadow of turning with thee. Yes. Sinebantwana labancane. Almost all of them have been locked out for more than a year. Kepha lelivi laNkulunkulu lithi we shall see the faithfulness of God from generation to generation. You are not outside, nabo ba part of a generation that shall see the faithfulness of God. Singena emasangweni ngendumiso. We are not visitors esigodlweni selizulu. Asito tivakashi, siyakwati kumusho. Enter. Make a joyful noise. Ngoba uNkulunkulu uyabuyiselana. He made us to return. Singakubonga kuhulumende ukuthi imithetho isivumele sibuye sihlangane, kepha ngicela kusho singu Ephraim more than ukuthi kuvume imithetho. Ayikasho imithetho ukuthi asiye esontweni. Umusa waNkulunkulu usethwele sabuyele esontweni. Yes, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Phakathi kwebantu labanye labadliwe ngilelive lanyalo, it's exciting to see young men and young women, returnees into the house of the Lord. Noma ngabe sewubuyela uyachuda, noma ngabe ubuyela uyingubela, noma ubuyela liso selivalekile, noma ubuyela umbala uphukile, kepha lokukhulu sekuthi uhamba ngema-crutches ubuyela khona, noma sewuhamba awusaboni, kepha ubuyela khona endzaweni yakho. Ngako kabongwe Simakadze. We are all returnees. Ungasahleki ethi ngiyachuda, kepha sengibuyele. I am a returnee. I'm a returnee. Noma ngibuyela njengendvodzana beyilahlekile, ngibuyela ngiphundlekile, anginalutho, but ngisenawo umoya, ngisenawo umphefumulo. Libhayibheli lithi mbonge uJehova mphefumulo wami. Noma ngingenalutho, I still have a soul, therefore I will still praise the Lord. Noma wena ungabuka ukuthi nginani, angisenani, but I still have a soul, and therefore I will register my return. Kuyendeka umuntu ahamba ele emaveni eNgilandi ayawusebenza, athi into tigucuke, alahlekelwe ngumsebenzi, kubethe imali, abuye kabuhlungu. Usuyamhlangabetha endizeni, ucabange ukuthi utawubuya aphethe emapotumende, aphethe imithwalo, umbona aphethe kwe-Checkers kunye kwa-no problem, kanti kugcwele ama-problem. Usala uthi akunenzaba, at least ubuyile ekhaya. Mntwana sekhaya, angikwati ukuthi utawuthweleni, but thank God you are here. Thank God you are a returnee. You are not a visitor in the gate of praise. You are not a stranger in the gate of praise. Enter his gates with thanksgiving. Enter his courts with praise. I-praise team itawusihola tingoma letimbili letintsatfu as we push through the gate of praise. Let us make the joyful noise as we receive. Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Oh, yes. Yamkeli Oh, yes, indumiso Lord. Yethu thina samke Helubukhona bakho nyakata Simakadze wente matsandvo yebo kulena ndzawo sithi yamkeli indumiso thina samke elubukhona bakho nyakade wente matsandvo kulena ndzawo yamkeli indumiso. Somandla yamkela. ludvumo Jesu yamukela thina samukela ubukhona bakho samukela ubukhona bakho nyakade kulena ndzawo kulena ndzawo nasemakhaya wonke nyakata Jesu kulena ndzawo nyakata somandla nyakata moya loyingcwele nyakata Jesu nyakata somhlekazi nyakata kulena ndzawo kulena ndzawo thatha ludvumo lonke thatha ludvumo lonke Jehova kulena ndzawo nyakata haleluya kulena ndzawo kulena nyakata wena mathatha nyakata Nkosi nyakata Nkosi nyakata Nkosi iyamkela ludvumo lonke thina samukele amandla akho samukele bukhona bakho samukele kuphilisa kwakho samukele kulena ndzawo kulena ndzawo yamukela idvumiso yonke samukele kuthula kwakho samukele kuphilisa kwakho samukele Nkosi nyakata Nkosi kulena ndzawo haleluya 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 thank you Jesus. Jesus. Yeah, yeah, yeah. Inhliziyo yami Jesu hlanzi inhliziyo yami Jesu hlanzi inhliziyo yami Jesu hlanzi inhliziyo yami hayi wena Jesu iguqule intando yami yona mayifaniswe nale. Ufuna wena Jesu, umoya wami, umoya wami, umoya wami, umoya wami, yebo umoya wami. Yebo ufuna wena, ufuna wena, moya wami Baba, moya wami. Simakathe yebo, yebo moya wami, uyakulangazelela njengendluzela yomela amanzi omfula. Ufuna wena, moya wami Baba, moya wami, moya wami, moya wami, yebo moya wami, ulaphele wena, womele wena Simakathe, ufuna wena thwethu, moya wami Baba, moya wami. Simakathe yebo, yeah, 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 yeah. Ufuna wena, ufuna wena, ufuna wena, yebo moya wa Simakathe ufuna wena, womele. Moya wami, moya wami, moya wami. Simakathe yebo. Hlekazi sithi ya wamuhle Jesu, yebo wamuhle Simakathe, wamuhle, wamuhle, wamuhle Jesu, umuhle thwala lethu, yebo umuhle wena Jesu, umuhle thwala lethu, akekho fana nawe, akekho faniswa nawe, akekho njengawe, yebo umuhle Jesu, umuhle Jesu, umuhle Jesu, umuhle Jesu. Su su su, ayibo, umuhle thwala lethu, umuhle nqaba yethu. Namhla Nkosi siyamangala uma sibheke emuva, kube wena wawungenathi ngabe safele endleleni, ngabe safele endleleni. Hlekazi Jesu muhle, umuhle wena wedwa, wamuhle wena wedwa, wamuhle, wamuhle, wamuhle Jesu. Wemhlekazi, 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 wemhlekazi. Shongwe sathi a avumile kuthi ngiphu umelele. Yes, hallelujah. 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 Yeah, ngibuka bo Agnes lapha intombi letindzala. Ngibuka bomphephethe. Sebashaya letayela lete kunjenjemuka so. Yeah. Babathathele phasi nabo bapracticile. Sengilese ground kancane nje, very careful. Se ground. Nayo practicile. Siyahamba ngekukholwa endleleni lekhaya. Mangabe litulu lichamukile lekukhandza usestation, awubese uthi sewuyakha utawuhlala khona. Uyaye uthi litangikhandza embili. Mangabe kuta third wave, fourth wave, iye usikhandza embili bantu abakethu. Sisendleleni. Uyathi kumnandzi kanganani mase ungenile ngekhathi mabakushayela ekhaya bese uthi sengingenile. Bantwana basekhaya, we have entered, sesingenile, sesingenile back home. Ungasabuki phambili, ungabuki khashana. Sesibuyile ekhaya. Singasacalate emuva, sicalate sibe sipredicta ukuthi kutawukwentekani. What if, let me try to do this. Feel free, you are home, back home. We have returned home. May the name of the Lord be praised. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Bangabe bekungenteka ngike ngamcabanga Jobe ukuthi sitha sathi singamshaya, samshaya, samshaya, sathi ngifuna kumbona ngelisondo utawukwendani, utawuye emathuneni la kunebantwana bakhe khona, utawuye egaraji la bekupakata imoto takhe khona, utawuye esibayeni la bekanetinkomo khona, ayokhala khona. Sitha samangala sambona endlini yaSimakadze. Wathi, "The Lord who gave, the Lord has taken, but this is what I will do, I will praise him." Asikangemuki sithi ndumiso, besithi singemuka tinto letimcoke empilweni yami, kanti siyalo kumcoka kakhulu, isesele indumiso. Therefore ngiyawumdumisa until the last breath of my life. Ngiyawube solo ngimdumisa Simakadze. Kulele timfisha nishumayelo ngike ngabekisa ukuthi bogogo lokwa bomkhulu noma logulako kuletikhatsi umuva kungasavukeki, kungenteki lutho, abite umntwana athi, "Yezu, yezwakele, bisa imvilopho, bisa le mali yami lapha naleya licotho, ayifake, ngiphathele uyobeka esontweni." Lo muntu lomdzala noma logulako solo unendumiso, ngisho angasasukumi. Indumiso ngeke uyivalele ngaphandle, ifuna kuvela imbuntshuke kude. Longaba nako lokuyi-excuse ukuthi hawu mine because of this and this. Let our praises ring to God in whatever condition we may be in. Indumiso yethu ingavaleleki. Leli gede lendumiso aligcwale lithi ma day and night, because we are priests that are anointed for the praises of the Lord. Amen. Senkosi bange bangeniseni bange bangeniseni. Blessed be the name of the Lord. Ngenise, bangenise. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Babe longcwele, we are standing in your presence. We are ever in your presence. Oh, hallelujah, hallelujah. Asiketi nje endlini, kepha sisebukhoneni bakho. And in your presence is fullness of joy. Ngiyabonga Nkosi ukuthi the opening of the gates that were closed for us to fellowship in this place and in this way means right now, because they have been opened, I am thankful that there is also an opening in the spirit realm. There are gates that have been opened that the enemy had locked and closed. Siyabonga ukuthi nalebe kasathombile tikhiya tingatholakali ukuthi kungavuleka, kepha ngemusa, by the grace of God, they have been loosened up and they have opened up. Lekumele phulwe kuze kuvuleke, they are broken through the praise of the saints. Nala sitha bese sithi sakha sigodlo saso khona. Siyabonga ukuthi the sound, the noise of the saints in their gathering, the joyful noise has disturbed the occasion, the meeting, the events of the enemy. Labe sithi sitha siya celebrate, ayisekho imisindo yalabangcwele yenjabulo yendumiso. Siyabonga ukuthi the cloud of praise has risen up even today. Abundant blessings shall pour upon the children of the Almighty God. Kube lithumo nenkatimulo kuwe, Msindzisi wethu. You are forever crowned Lord of Lords and King of Kings. Ngawe siyaphila, ngawe we are moving, ngawe we have life, ngawe we have our identity. Wena lonemandla kwenta lokungetulu kwako konke lesikucelako nalesikucabangako, let it be in and through each one of us that we, as we are blessed, will also extend a hand of blessing to those who need it the most. And I pray not just for calmness upon those who are sick, but I pray for freedom and healing. Thank you, Lord. Ngelibito lenkosi yethu Jesu Kristu. Lote lapha agula keve aphilile. Lote anemthwalo akabuyele alula. Lote alusiza kabuyele anentfokoto emoyeni wakhe. For the glory of the name of the Lord. Lote kuvalekile akabuyele kuvulekile. Lote akhashana akabuyele asedutane. Lote ayedwa akabuyele anemngane, anemhlobo longiyena yena longakhweshelani. Lote angenandzawo yekubalekela kete athi, "Jehova, libito lakho lingumbhoshongo wami lonemandla, ngibalekela kulo ngiyasinza." Thank you that you will reflect your glory through this week ngetindlela, Nkosi, letehlukene lotawutsandza sibe nebufakazi ngawe ngato, as you establish us in the truth of your will and perfect word, kusukela kulabancane, Nkosi, kuya kulabadzala bethu. Thank you for your hand of blessing and guidance through and through. Egameni lenkosi yethu Jesu, manje kube phakade. Let us give him praise as we sit down. Oh yes, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.